Jalekot tarida songo dia parngoluos si gano pari. Berbeda siap pola ni portibion. Unang gabe taukur hak Kristenon marhiti akka ruhut parduru do takkan asing. Ubay sada contoh yado sada ina parari Kamis. Hala inak tahe nakinga hal parari Kamis dong. Muliate makinang odak parari Kamis ni HKBP Almaru mon nahudokon. Isa da huria do. Jadi parumen naon siap parugamo nasi kiado. Gabi makatida ko kapor siaoma, gabi manguli ma tu anak-anak. Dungi bersaksi menatau nanggo parumai ko bangga duau. Luar biasa do lasni rohaku. Ala huida ngatu Kristen na polin, Kristen 100% parumai kon nina bangga iya ni mana? Ipabuat tulungan na parai Kamis. Ai tersongod dia huroeda ubene doko Kristen 100%. Kristen na marsitutu parumai mina. Bayak kojo adorak so Kriste parumai kon anggo si panganoni terbatas do ini mana. Ale dung gabi parumekku mana dung gabi Kristen mana hubereng ma pangalang na disaksang B2 bisa dei i sapsak do terusin ne mana. I men na tadda no Kriste 100% inang. Baboi me anggoi ru parduru me. Alai tadda ni hala Kristen na 100%. Tadda ni hala Kristen na marsitutu sona tadoki ikut di haring gatson mar minggu. Di haring gatson na saulaon di tonga-tonga ni huria tarida asing sian pola ni portibion di halabohonna di haburjuonna mangurupi akan asing ido tadda na Kristen sejati Kristen na marsitutu. Manang di karejo rupanya kamanginang bohado hita samar beda sianaka portibion di nama ngalului ngolu-ngolu si ganupari sai naik tarida nian songo dia hita dia kaulotai molo pola ni portibion dak pola salah be molo saya dibuati na so jabarna molo hiranang umum Indonesia korupsi hala Kristen sisian itu hatta dia kaulota patar mamanginang marasik kita siap portibion berbeda songon akka si hutto tuhatta hita songon akka murid Kristus hita di bagasa perngulota si ganupari nak pesipata maol ngolu dangadong alasan ni hala Kristen membenarkan akan sositong ai sipata dia kapae ni na maol mangalului karejo nuaing maol mangalului ngolu-ngolu boy do di baedongan pembenaran molo gabe manakko rupani di bakaluat ai dia madamak paditamol ni karejon nuaing basidangkan nah